Pedazo. Temos aquí a Carlos, que esta é a competencia, este é a voz de Radio Teo. Radio Teo aquí impresionantemente, non sei como está facendo con ese, con aí un tarabelo Lindo, un trazo apuntando aquí. Mira, mira, Rubí, Rubí a cámara, a ver si miramos si salimos. Sí. No, Está aquí, está atrapando a imagen. Rubira así. Ah, Redondo mesmo. Está atrapando aquí unha imagen, pero a imagen móvese e non dá capturado. Pero cando estábamos antes alí con Hombre, Carmiño. Carmiño, que tal estás? Hombre, aquí unha entrevista aquí, para aproveitarmos aquí. Sí, como está tanta. Non día estará ben, dime. Sí, que tal estás? Como te encontras? Probando. Como probando ni que como estás? Aquí, que tu vai botar Pepe Rodríguez. Vale, sí, vai moito. Unha festa é un ano máis que estou e aquí temos a América, que é América, que tal, hombre? Acaba de noticia de última hora. Unha muller matou ao marido colgou as tripas no balcón. Hoxe á tarde. Matouno e colgou as tripas no balcón. Me cago en Dios. Sí. Vai, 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 vai. Porque viene aquí porque É unha verdad, eu non nego que eu vin como facía a tipa. Hombre, Ramiro, este é o protagonista aquí, contábame, sí, carallo, pa vir, pa... A ver, que tal, como te va? Que non é un últimamente? Unha alumbra, pero Ah, carai, unha alumbra porque anda con unha bombilla flor deste de baixo consumo. Hombre, Bernardo, hombre, Bernardo máis, Bernardo este é de servicio. Por falta de servicio, de servicio. Que tal? Canto tempo tiveste? A clavadeira que? A clavadeira como vai? Ai, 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 ai. Ai, ai, ai,.